Dvbù vzø̄ kùng pv̀nglà ni í we bìshvlá 21 ni taq nø Rvwàng dvcì dvpvt mvdik mvtú mèrì svng dvtan nø vrashì we lìpòng tiq lòng wáshìe. We lìpòng taq mvtú mè shvngøt dang dvtan we nvng daqtu kàshø̀n we wáshìe. Lìpòng øpshaqré mvdò nø mvgàmré dv́mdvng, mvgàm nv̀mgà Yohan, du yv̀ngnv́m pòng, du gø̀mrø̀ng dǿ nvng, du cìkv̀ng rvmà íe. Cúnshì pè, pè pè svng nà jejú kaq svng shvgò nìe. Nà jejú rvt, deni nøngmaq Rvwàng dvcì rì dvkǿm cay nø, paqzí dvkø̀m we lìpòng tiq mè wa lú nì rvt nà jejú kaq oqà. Shasha wa í we nø kèní, vpè Gvray nà svng gòe, vlø̀m rà nvng màshì rà nø, pè Gvray nà wàe íe. Rvwàng dvcì muqkǿm dvbù vzǿ kùng bv̀nlì tvrúngshú mvdò vgō í we mvgàm rèdv́m dv̀ng kèní vtókà shø̀n daqòe. Dvcì cèrì shvngbe dìnø tiq mvyùngí yadø nøngnøng vrá Gvray vdòngø noqshá shitshà lòng svng oqàe wae we vrá nø nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì shvngbe Gvray Gvsvng í hà ngì mvme dvjà tø vháng lún lúngshà we yarì svng gø oqàe wae. Vrá nø dvbù nø ní taq svng tàle mv́r dvhøng ké lú nì we alòng svng gø tvngshaq oqàe wae nø adø shvngbe tiqnø tiq mùngí adø dvhøng shvrá kà dvgaq mí. Vdè bv̀nlì í dv́ngte shvngbe svng chit dvgurr nøng nø vdè vmyú svng vshóngshì nøng we nøt ní adø shvngbe tiqnø tiq mùngí dèkǿm shìrá shà we nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì nøt tøngshà le pè mè maq wekvt ní nø svng gǿ te gǿ lùlà mì dv́ngte shvngbe svng gø vyv̀ng kèní gvzà oqà wae nø vtōìe. Deni shø̀zaq ang gø Gvray jejú íe. Nv̀mbvng bvng gø Gvray jejú íe. Svngá ni høqshaq bóyòng yà ngì dvgaq mì tòshø̀n dvchá. Vyé tiq lòng làngí, vyé tiq lòng làngí Gvray Gvsvng nø nv̀mdè vtá nàì nø nv̀mdè gá ngàì nø svngá ni gø shø̀nlá tv̀ng wa lú bǿshà lòng nø alòng we svng Gvray Gvsvng í kadv́ngte zø̀me wa lòng yadø nøngmaq yv́ng lú nì we Gvray Gvsvng jejú svng gø vtv́ngshaq oqà wa lv́m vle bvng nø shø̀n yv̀nge. Dìni gí gù kaq svng nø nøt mvcø̀n bv́ng kaq tánshàì nø nirì gø tánshàì dá ni ang jǿngjǿng vzv̀ng lvpat rà we bv̀nlì vrashàì wa rv́ng kaq dvgaq mí adø nøngnøng rá dv́ngte gø ngúm ráshà dø gø vtv́ngshaq yayv́ng kèní júnøng nònggùn vl we bóyv́ng tiq òng íe we kvt ní nø Rvwàng dvcì cèrì Gvray dòng vdv́ngte nøngnøng vrá íe wa lòng Gvray mvdv̀m nø dvtan lú nì rvgø gvzà wa íe. Wekvt ní nø Gvray vdòng vrv́m vrá sháshì sháò we dvgøng dvcì cèrì ílv́m rvt nø gø nøngmaq shvngbe dvzøpshì lv́m rà we gvbà chø̀m gø íe nø dvzøpshì lúnlv́m rvt nø gø ayv́ng kì vlǿmshàìe wvng nø shø̀n nìnge. Bóylv́m dvbìn mò we wa rvt nø gàlv́m vzǿ lv̀mlv́m wekvt ní ayv́ng nø didi hálá wa dvkùmshìlv́m adv́ngte wa nø mø̀í. Ang bóy taq nø mvnú mvnaq vyí jí we kv́ng gv̀n daqrì gvzà báe. Dèni adø alòng lìpòng taq nø lùlàng shvngbe svng nøngmaq svng tvrà shvmshú góng song lùngèrì svng nøngmaqí nø adø wvr tvlí ngàí nø arì bv̀nlì tiqkvt rá maq svng amì nvng nøngmaq svng gvzà shvla dø shvlúnlv́m rvt nø nøngmaq vlǿmshàìe. Dèní vrúm kèní gø tvp yv́ng kí gø vdè Rvwàng dvgø̀ng dvcì bóy svng èdì ráshà we nø jǿngshà ré pè nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì shvngbe nø pà ngì ni kèní dèní høqshaq adø nøngnøng rá tiqnø tiq mòngí yadø shvlómshì ráshà dvshá. Dèní nvng ni kèní bóyòng zvlvm høqshaq í nìgø yadø nøngnøng vrá tiq gǿ gø lam mø̀chè tiq gǿ gø lam mvkashè. Bóyòng zvl høq be høqshaq tiqnø tiq mòngí rú ngì wvng nø yadø to we nvng oqà wa kà kabung kà shø̀n we íe. Lìpòng taq tiq Rvwàng dvcì cè mèla zìdang hv́ngshì lv́m dang nø Bvdó Gv̀rwang gá tuq kèní svra mè W Kongzvmìí dvta nòe. Dèní ngà dì taq kèní shø̀nlv́m nø rvcv́ng cè mèla vhánglv́m dang taq kèní shø̀nlv́m í daqe. Ni Rvwàng dvcì zìlàngré rì dang nø zìlàngré nvng nímzì mvdò kèní svra svrep pòngbé ang kèní dvta nòe. Vlàngré nø mèpv̀ng mèyv̀ng dvcìcè Gv̀rshú shvre wáshìlv́m í nvng, dvcì shøshú nvng, pvlacè dvng taq shøshú rì we íe. Rvwàng dvcì vdá mvgv̀mlv́m dvng nø, tu Rawàng jòngí dvta nòe. Mòngkàn rvgaq yv̀ngkv̀ng nø, padí bàn yá mì, padí bàn yá mì. Weyà wervt nø, vsvng pv̀nrì nø, padí parvt svra tø, nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì høqshaq, vkv́ng vlú nà mì pèye. Nøngmaq dvcì dvgø̀ng shvngbe nø, kadø í nø gø, dvgá vsvng pv̀nrì vpv̀npv̀n, dvgá mòngkànrì nø, nøngmaq nø, shø̀njóng nø, bv̀nlì wá rà mì pèye. Rvwàng dvcì shiqshv̀n we nvng, paqzí dang nø, tu rvkwì pongí dvta nòe. Rvwàng rì nø paqzí mvme sálv́m sá í dvgø paqzí màdáì. Paqzí nø sá í dvgø vsvng vl yong vl mvlonì, vsvng vm yong vm mvlonì, vsvng gwa yong gwa mvlonì, vsvng vdá yong màdáì. Pàdvkàng paqzí màdáì. Shìshv̀n tvrà vlv́m nø vdè gúng vdè dvcé shì ràe. Mvdø̀ng nø ùrzv́l shì ràe. Rvwàng dvcì køp, Gvray mòngkàí dvtú dø cv́n dvzaqshìlv́m dang nø, Rvwàng tìløp shvngø̀mré kèní Reverend Dvngnoé Yøntvngí dvta nòe. Mòngkàí dvtú dang í rvtnø, tiqzàng zàng yv́ng nø, pǿnø bù we gø, dang dang í, tø̀nshèng nø, taqlv́m wàí. Rvwàng dvcì dòng taq, sasvna dòng ráì lòng, màbóng yv́ng kèní, taq mvdòdò, íshà nø, cà nì lòng nvng, laqyà màbóng nìgø, kv́m we dang gónge. Ká mì we nø chiq pè chiq gvray kaq wa ká mìe wa lòng taq. Shvngbe shá íe. Rvwàng dvcì màmv́nglv́m dang nø svra pvngrø mìní dvta nòe. Dèmè nvng svng màe, nøngmaq Rvwàng dvcì màmv́nglv́m rvt nø vkvt dvtan bǿngà we shøng dang nø bø̀ngtǿ shìlv́m dang, kà màshvmv́nglv́m dang, kàrø màshvmv́nglv́m dang, pv́ngwà bø̀shìlv́m dang, dvcì nøtnøtlv́m dang, dvcì, vdè dvcì vtóng laqyà nvngshìlv́m dang nvng dvcìò laq mùrì mèpvng shø̀n høq dvtànlv́m dang shø̀n dang íe. Mòngshøl shaqré taq Rvwàng dvcì yv̀ng màdvt vbá lúnlv́m dang nø dvcì gobøm shaqré tu en pongsání dvta nòe. Rvwàng dvcì nø mungkø̀m yv̀mà mungdv̀n vdòng taq rvgaq angkàng, tì angkàng, mungtø̀m cèrì tiq dvcì bǿshàe. Rvwàng gø̀m gv̀m gv̀m cø̀mshì daq vzø̀m vrá nø lvpat shøl vrv̀m taq kà koqkv́m kà dvcì í gø angmaq wur taq øpv́m we màhǿmshaq democracy túng we pv̀ng svng cv̀ngkù kèní shvngshvng wa wamà civilistic dèshì we nø vrá shà we dvcì bǿshàe. Ang dvdvm dvdvm tvrà shø̀n we nø nøngmaq Rvwàng gùrì shaqré nìe. Wervt nø nøngmaq Rvwàng dvcì rò shaqré nøngmaq shø̀nshú Rvwàng dvcì rà vnú daq bóng svng nø kagǿ íe kagǿ í we wa nø bø̀nlì daqe. Yà mvdø̀ nøngmaqí nø vpǿshì rì yà we íe. Wedø nø nøngmaq Rvwàng rì nø shø̀nshú rì nø lòng taq tiq dø tiq mùn tiq mùn wáshà rì nø dèni vsvng shóngshì ráshà gvray vdùng daq vhaq lún lúnshà we vnú rvt nø téwà vhaq lún lv́m nø tiq mùn tiq mùn døngdøng vrá dvzaqshà rì nø kvt kèní dvgaq múng nvmàng dv̀ng taq í nø dvzaq dvkv́ngshàí. Vsvng mvluq ínìgø Gvray í nø shèluqshàe wvng we shvkse kv́m yønge. Jejú rvt dèní nø Rvwàng bèlaq gacai nø wunjí chukrì yv́ng gø dvtanshì lún gvzà koqkv́m tái koqkv́m rvt mvrdv̀ng dv̀ng gø dvtanshì lún gvzà Gvray jejú oqà íe. Dèní vnvm chv̀ngrì Gvray ó tiqdø vl nìnø angní mèpvng daqìe, angní èrò èdaqìe, angní èhvng daqìe, wvng nøngmaq shvkse kv́m sórí adv́ng ètaq pàzí dvgø̀ng kàshìe. Gvray Gvsvng í nø nøngmaq shvngbe svng yà ngì dv̀ng nø shø̀nshú rì svng yà ngì wa nø dvcv́ng cèrì shvngbe gø yv́ng laq lú. Pàwá wa we nø shø̀nshú tiq gǿí shvla dø shø̀n lò we mèpvng di nìgø shvla dø shø̀n. Shø̀nshú tiq gǿí màshvla dø shø̀n lò nìgø mèpvng di nìgø màshvla dø di rvt nø shø̀nshú gǿ svng nø Gvray Gvsvng í mvdø̀ng nø daq yà ngò we íe. Àngí shø̀n lò lòng yà ngò nø móng bashà bì svng shvmán dø Shø̀nshú lò wa wa dø bø̀n we mø̀í, Gvray Gvsvng í zí we íe. Zǿ la mì we kaq gø, nøngmaqí nøt dòng kaq vzv́nglv́m, nøt dòng kèní la mì we sórí gø dvdv̀nglv́m nø, nøngmaq svng èpv́n lv́m bǿshà pè svng, shvgùn sórí, mvrà kèní èchv́ng bǿshà pè svng, kàngpè Yesu svng shvring sórí, dèní nøngmaq nvng tiqdø vl we, shànshér pvlàcè ò jóng lò mò svng, dvdv̀m sórí lv́m rà mò svng. Dèní nø rvcv́ngcè bv̀nlì í v̄le. Dèní Rvwàng dvcì dvgø̀ng shvngbe noqshè we nø Gvray Gvsvng svng dvdvm nø bv̀nlì wàlv́m dvpvt íe. Kagvp taq í nø vrv́m vrá lòng nø kazv̀ng kàle a nø lòng vzike í we í. Gvray mv́ldv̀ng taq gø mòngdàn zúyà shaqré rì mv́ldv̀ng taq gø vrv́m vrá we jejú dvpvt. Shvngbe svng Wedø dvta nò we mvtúrì kaq shvngbe tvle vtō nø taq tu kà shø̀n we nø Yv̀nggùng kèní Chø̀myo Lv́ngbà mè W Mission Zing, Yv̀nggùng kèní Dàudà Tiq Pòngshv́r nvng Nìjínà kèní svra Yùngàì Yøn yadv́ng gǿ íe. Lìpòng taq dvtan we nvng taq tushì we mvtú mèshvngøt dang nø nøngmaq Rvwàng dvcì cèrìí cv́n dvgøm nø dvcì hv́ngshìlv́m vzv̀ng kaq mvnggárì wa nø gv̀llv́m kàciq gv́lshì bǿì. Dvbù vzǿ kòng nìlà taq yaq vrv̀m nø zìlv̀ngré nvng nímzì bvnya mvdòí shøl dvzaqshì nø shvngø̀r we nvng dàløt we bv̀nlì rì wà bǿà. Wedø wá lúnlv́m dvpvt shvngø̀r we bv̀nlì taq shølshú gø mvme gǿ vrì ngò nø dvzaqshì bǿì. Yaqdø̀nglv̀m shvngø̀rlv́m dvpvt nø vzǿ tø̀mdø̀ng mè nvng wv́ng mè vdòng shvngǿr jv̀m stikshú jv̀m wa nø ní yv́ng dvdùshìe. Stikshú jv̀m yv́ng nø svra diyò rvmaqí shø̄ lò we møtshú nvng shvngǿrshú mvdòrìí yaq vrv̀m shvngø̀r we wà bǿà. Lv̀ngchá shvlá dèní yaq í nø vzv̀ng nvng lv̀ng lv̀ng gá mì. Dèní lv̀ng gá mv̀rshv̀m svng cèí dvbù vzǿ tòng mv̀ng vzǿ lá mì. Tòní lvmv́ng goqyà ngà gø ní. Chernvng skulv́m lv̀ng daq lv́m lv́m wàì. ngà mv̀rshv̀ng cv̀mcèí. Dvbù vzǿ tòng mv̀ng zǿlá mì. Toni lvmv́ng toq yà ngà gø ni. Chernvng skulv́m lv̀ng dàlv́m nvng we. Nønglung nøngwàng Rvwàng dvcì cèrì, tiq nø tiq mòng wàshàì. Toni nøngmaq tòng màmv̀ng lv́m rvt, vzǿ bv̀ng lún lá mì. Nøt zø̀ng gò mòngshà wà zø̀ng nønge, shòlá wà rv́m nønge. Mvgwv̀ng dv́ng cv̀r dvrú lòng dì tiq nø tiq rá shvlv́m shv̀n. Dèní kùngzaq mòng mèkø mì nø. Dvmø dvgøng kàròng lún bøngshà. Mvkàrø gvng wùrwùr shvlv́m shv̀n. Cìngdøng cìngshaq rìngrìng shvrá shv̀n. Toni lvmv́ng toq yà ngà gø ni. Chernvng skulv́m lv̀ng dàlv́m nvng we. Nønglung nøngwàng Rvwàng dvcì cèrì, tiq nø tiq mòng wàshàì. Toni nøngmaq tòng màmv̀ng lv́m rvt, vzǿ bv̀ng lún lá mì. Vzǿ chø̀mdøngle vdòng taq, bìshvlá 19 ni yaq í nø, Gvray dvgùng shvring we zaywàrì nvng, lv́m dvtan we wáshìe. 20 ni yaq í nø, dvcìò vtóng laq yarì kèní, shvngø̀r we bv̀nlì wáshìe. 21 ni yaq í nø gùtsvng vnvp lvngba dvtan dàløt we kùng nvng shvngø̀r we bv̀nlì wáshìe. Dvgá dvcì cèrì í we Lisu, Jingpo nvng vcvm dvcì cèrì gø di nø gvzaqshì bǿì. 22 nìyaq í nø chø̀myo vnvp lv́ngbà dvtv̄n nø dànøt we nvng shvngø̀r we wáshìe. 23 ni bóy dvzvl yaq í nø Gvray kaq oqà wa nø shvring we zaywàrì nvng lv́m dvtv̄n we wáshìe. Dvbù vzǿkung lv̀ngdø̀m ni taq nø Myanmar móng tìbo tut cìldvprì shølshú dáímú bùchuk nini swe di nø dvbù vzǿkung nvng dvcì cèrì kaq nònggùn zi we kà shø̀ne. ဒီမှာပြုလုပ်တဲ့ မြန်မာတိုင်းရင်းသားတွေရဲ့ ယဉ်ကျေးမှုပွဲတော်ကို အခုလိုတက်ရောက်ပြီးတော့ နှုတ်ခွန်းဆက်စကား ပြောကြားရတဲ့အတွက် အများကြီး ဝမ်းသာဂုဏ်ယူမိပါတယ်။ ဒါတွေကို နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်း ကျင်းပပြုလုပ်ပေးနိုင်ကြပါစေလို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဆုမွန်ကောင်းတောင်းရင်း Vrá, အမျိုးသားလွှတ်တော် shølshú vgò U Mahn Win Khaing Than yv́ng kèní dvbù vzǿkung nvng Rvwàng dvcì cèrì kaq vtoq vtipshì we kàru gø̀m gø mvngpòng mv́rdv̀ng taq dvbù vzǿkung bv̀nlì shølshú mvdò kèní dvta nò nø røòe. ရဝမ်တိုင်းရင်းသားတို့၏ ရဝမ်ယဉ်ကျေးမှုပွဲတော်သို့ သဝဏ်လွှာပေးပို့ခွင့်ရသည့်အတွက် ဝမ်းမြောက်ဂုဏ်ယူမိပါသည်။ ရဝမ်တိုင်းရင်းသားတို့သည် ကိုယ်ပိုင်စာပေယဉ်ကျေးမှုတို့ဖြင့် သမိုင်းအစဉ်အလာရှိခဲ့သူများဖြစ်သည်ကို တွေ့ရှိရပါသည်။ မြန်မာနိုင်ငံ၏ လွတ်လပ်ရေးကြိုးပမ်းမှုသမိုင်းတွင်လည်း ရဝမ်တိုင်းရင်းသားတို့သည် အမျိုးသားရေးစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ဆင်နွှဲခဲ့ကြသည်ကို လေ့လာသိရှိခဲ့ရပါသည်။ 1947 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 12 ရက်နေ့တွင် ပင်လုံမြို့၌ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းနှင့် တိုင်းရင်းသားခေါင်းဆောင်ကြီးများ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးညှိနှိုင်းပြီး ပင်လုံစာချုပ်အား ချုပ်ဆိုခဲ့ရာတွင် ရဝမ်အမျိုးသားကြီး ဦးတီရတန် ပါဝင်လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့သည်ကို တွေ့ရှိရပါသည်။ ခေတ်အဆက်ဆက်တို့တွင်လည်း ရဝမ်တိုင်းရင်းသားများသည် ပြည်ထောင်စုစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ကျရာအခန်းကဏ္ဍများ၌ နိုင်ငံတာဝန်အသီးသီးတို့အား ကျေပွန်စွာ ထမ်းဆောင်ခဲ့ကြသည်ကိုလည်း လေ့လာမှတ်သားမိပါသည်။ 2015 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလတွင် ကျင်းပပြုလုပ်ခဲ့သည့် ပါတီစုံဒီမိုကရေစီ အထွေထွေရွေးကောက်ပွဲကြီးတွင် ပြည်သူတစ်ရပ်လုံး၏ တခဲနက်ထောက်ခံမှုဖြင့် ပေါ်ပေါက်လာခဲ့သည့် ပြည်သူ့အစိုးရ၏ ပြည်ထောင်စု ကြီးတစ်ခုလုံး ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာစေရေး ဆောင်ရွက်ရာတွင် လက်တွဲပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ပါစေကြောင်း တိုက်တွန်းအပ်ပါသည်။ ရဝမ်တိုင်းရင်းသားတို့၏ ရဝမ်ယဉ်ကျေးမှုပွဲတော်နှင့် အခြားသောပွဲတော်များကို အစဉ်အလာမပျက် ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်စွာ ဆင်နွှဲနိုင်ကြပါစေကြောင်း ဆန္ဒမူဖြင့် ဆုတောင်းသဝဏ်လွှာ ပေးပို့အပ်ပါသည်။ မန်းဝင်းခိုင်သန်း နာယက ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌ အမျိုးသားလွှတ်တော်။ 2016 ခုနှစ် ဧပြီလ 8 ရက်နေ့။ Wedá ngí muqhǿm vzǿ tiq yv̀ng lv̀m we wáshìe. Weyv̀ng vzǿ taq dvcì cèrì nvng tiqdø we mvnv́m shaqrérì í we øpkv́ng shaqrérì, dvgá dvcì kèní shaqrérì, Mìwà móng kèní vdè dvcì shaqrérì, Yv̀nggùng Mandalay rvgaq kèní vdá gv̀mzìrì shvngbe gø shaqshaq wa shvlv́mshìe. Svng vrv̀m kèní dvcì cèrì ngø̀m we dvbù vzǿ kùng taq mv̄nshì nø dàløt we angpv̀npv̀n gø wá lúnshì bǿì. Téwà nø bòlóng dó dàløt we, volleyball dó dàløt we, motorcycle kv́ng dàløt we nvng shìwun lut bv̀nlì rì wáshì bǿì. Bvdó, Mvjv̀ngboq, Lóngmùng, Kònglv̀ngpǿ, Mvjínà, Pagv̀n, Yv̀nggùng, Cv̀mmóng nvng Vtérmóng tuq Rvwàng cèrì gø vdè nø vdè gòrwvng mvzuqshì nø bòlóng mvdò 14 mvdò tuq ráì nø shø̀m shvlá 21 ni kèní bì shvlá 18 ni høq bòlóng dó nø dàløt we wà bǿà. Tiqni taq ní rvtø̀ vwá lò nø bì mvdò dàløt ke lv̀ngdø̀m taq Yv̀nggùng gòrwvng nvng Mvjínà gòrwvng ní hì daqì we Yv̀nggùng gòrwvng mvzv́n nø metiq gønpaq lún bǿà. Mv̄nshì dvng shølshú mvdòí tvnù ngò nø shìwun lut bv̀nlì gø wà bǿà. Vpǿ we modorì, jakrì, TV nvng telefonrì tvrì nò nø vpo daq nv̀mbat kèní lú nò pv̀nrì vwálà bǿà. Dvbù vzǿ kùng kaq Gvchìn móng wál øpshú mvdò vgō Dàvdà kèq ang wúshì lò we shaqré mvdò. Myanmar móng tìbò tuq cìldvprì shølshú Daimu bòchuk ni cwe í shø lò we shaqré mvdò. Dvcì shaqré dø gv̀mlàì dúí shø lò we Mìwà móng Trùng wv̀ngdùng kèní Trùng shaqré mvdò, Mìwà móng svng vrv̀m kèní shølshú shaqré mvdò. Mandalay kèní mvgàm shí nìní shø lò we vdá mvgàm mvdò. Yv̀nggùng kèní mvgàm kèmàò éí shø lò we mvgàm rì di nø nv̀nggùn zi we lv̀m we wá lúnshì. Téwà nø Gvchìn móng wál taq tiqdø a lì we Lisu, Zingpo, Lvwò, Lvchik nvng Zàywá dvcì shaqré rì gø vdè dvcì vtóng vl dø tiqdvchá pø̀ nvng tvp wa dvtuqshì nø shvngǿr dvbvngshì bǿì. Tuq we mvnv́m rì kaq gø dvcì shaqré rìí vtō nø dvmv̀n we nvng zvngtv́ng wa we mvtú rì gø wá lúnshì bǿì. Angmaq kaq svng yøpra dvtú we shvv́m shvaq we nvng kukaq yakaq vcelv́m tvrà rì nø Tvwv̀n hotel kèní wí dvbvng weí vnvng zaq vdv́ngá mì. Mvnv́m mvdò vrv̀m gø vzǿ kùng taq dvbvngshì we lv̀m we vrá nø vdè dvcìò vtóng laqya shvlá rì yv́ng lún bǿà rvt gvzà dvbù shvwéshì sórí muqhǿm vzǿ taq lv̀m bǿì. Nøngmaq Rvwàng dvcì bv̀nlì rì dèni yadø wá lú nì we nø vzv̀ng kaq vdè dvcì dvpvt dvzaqshì yà ngì we shølshú shaqré rì rvtnø íe. Wedø í rvtnø angmaq kaq dvcì cèrì shvngbeò mv́rdv̀ng oqà wa nø dvgùng shvring we gø bìshvlá 21 ni taq wáshì bǿì. Vzv̀ng kaq dvcì shølshú nø gvzà vl bǿì yv́ng kèní yakùng taq nø du zv́r taq cø̀n, du dìngraq dvng, gànv̀n vgú dø, du pòngzí pòng, du kushìng pòng nvng, du mv̀ngkùng císhv́r, yatuq gǿ svng dvgùng shvring gø̀mrì tvleshì nø vjú røt dvbvng we wá lúnshì bǿì. Wedø tiqdvchá vdè dvcì nøttǿng wvngv́n shaqré rì svng dvkø̀m nø vjú røtna we nvng shaqré rìí dvgǿng shvmána we lìpòng gø bìshvlá 22 ni taq wáshìe. Vbat 70 nǿng mvdv̀m shaqré 200 gǿ dv́ngte kø̀m ráì nø dvcì cèrì dvpvt dvzaqshì ráì we ang dang dang rvt oqà wakà nvng dvcì cèrì kaq shvmv́n dvgǿng ngalv́m røtshì we kà nø dvbù vzǿkùng shølshú vgō mvgv̀m wedv́m dangí shù nòe. Kø̀m ráì shaqré rì kèní du mv̀nggū taq dvng vshaq taq pǿ kwin nvng vshaq mè yìngtv̀ng yìngzì maqí dvgǿng shvmán kà nvng oqà wakà shù nòe. Wedá ngí shaqré mvmè gǿí nø Rvwàng kàru nvng tóng laqyà gomvdi shaqré rì nvng Rvwàng dvcì kaq mv̀ngrùng kàí shvmána dvgǿ ngà we wá lún bǿà. Wedø tiqdvchá shvngø̀mré vrv̀m kèní shvngøtshúrì dvkǿmshì nø shaqré mvdò kaq vjú røtna we gø wáshì bǿì. Dvbù vzǿkùng nø vdè pv̀n vtóng laqyà rì dvtv̄n lv́m rvt dvnushì dø tiqdvchá dvcìò dvtv̄n chø̀m dø̀ng taq dàuda gvrú laq rì ngí shø lò nø dvzøp we, shvnvp we, dvtv̄n we bv̀nlì wà bǿà. Vdè dvcìò màná dø̀mru wurtv̀ng laqmù rì, mvshǿl í we dvzøm dvzi rì, shaqré mvshǿl rì, mèbv̀n mvshǿl rì dvtv̄n we wá lún bǿì. Vrá nø wewvng mè vdòng shv̀m dvzung nø shv̀mrøt we lv̀ngdøp bv̀nlì tìlé dvzà vlaq rì bv̀ngkung nvng cèlèkè we vhǿng zìkè we bv̀nlì rì gø dvtv̄n we wáshì bǿì. Kø̀m we bwé mvnv́m shaqré rì mvdò vrv̀m gø di nø yv́ng lú nò rvt nøtshø̀m we vlá mì. Móng dø̀ngtv́ng taq a lì we Rvwàng dvcì cèrìé. Dvbù vzǿkùng 2016 wáshì we tvnu mvnggá mè pungwà dvng vle. Tvnu mvnggá tiqdvng nø Rvwàng dvcì køp ngø̀m nø Gvray jejú svng oqà wa sórí noqngø̀m vjú røtshìlv́m dang íe. Ya mvnggá rvtnø wé pungwà ni kèní nv̀mlat ni døp nvng ni vrv̀m vshv́ng rvtø̀ rì taq Gvray dvgùng shvring we mòngkà kèní dvtú shvngøt we rà we mvtú ang dangdang dvpvt vjú røt bv̀nlì rì nøtshø̀m høq wá lún bǿshà. Wé nv̀mlat yaq nvng lv̀ngdø̀m yaq ní gø Gvray kaq shvring we mvtú rì í wa shvngø̀r we wá lún bǿshà. Noqngø̀m rvtø̀ rì taq shvngø̀mré vrv̀m nvng noqgú vrv̀m kèní rvcv́ng cèrì nvng shvngøtshúrì bv̀nlì shøl shaqré rì dvzømshì lún bǿà. Wervt tvnù mv̀nggá tiqdv̀ng nø wa dvgø̀m lún bǿshà we íe. Tvnù mv̀nggá ní dv̀ng nø Rvwàng dvcì cèrì mv́r vhø̄m lúnlv́m dang íe. Yadang taq gø Myanmar móng vdòng Rvwàng a lì we Gòrwang vrv̀m kèní dvcì cèrì gø Thai móng, Malaysia móng, American móng, Australia móng dø í we vtv́r móng rì kèní vdè dvcì cèrì gø kø̀mngǿm ráì nø tiqdø dvbùì sórí Gvray shvring lún bǿshà. Nøngnøng vrá shvráshàì nø vzǿlv́m lún bǿshà. Dvcì dvpvt yv́ngshì we mvtúrì gø dvmv́n lún nø vrashì lún bǿshà. Mvmènǿng vcvr vdu yà ngì vdè rvprì shvngǿmshì nø vjú røtshì we gø gún mvtǿnshìá mì. Rø̀mnvng rø̀mchvng cèrì vhø̄m lú nì rvt dvbùì sórí gø màhø mì we rvtø̀ taq Gvrayí go bǿà we rø̀mnvng cèrì shv̀ngkà rvtnø gø necì vlaì sórí dvmv́n lún bǿshà. Wervtnø bwé mv̀nggá ní dang taq gø nøtshø̀mlv́m dø dvgø̀m lún bǿshà. Tvnù mv̀nggá shø̀m nø dvcì cèrìò vtóng laqyà shvlárì zìdvng dvtv̄nlv́m dang íe. Ya mv̀nggá rvtnø nøngmaq dvcì cèrì nøt vzø̀m vrv́m we laqyà gø bv̀nlì ang dvngdvng kèní dvtv̄n lún bǿshà. Vdè dvcì gónggwá ang pv̀npv̀n gø vsvng mv́rdv̀ng dvtv̄n lún bǿshà. Gvray shá bǿshà mèpvng dvcì cèrì vhv́ng lóngshà zìdvng rì dvtv̄n lún bǿshà. Wervt mv̀nggá shø̀m kaq gø wá dvgø̀m bǿshà wa shǿn shvlá mì. Bwé mv̀nggá bì nø dvgá svng pv̀n dvcì nvng gø vzø̀m vrv́m sháì tvrà dvtv̄nlv́m wa dang íe. Yadang taq gø dvbù vzǿkùng bv̀nlì wá pv́ngshì yv́ng kèní vdv́ng høq dvgá svng pv̀n dvcì cèrì nvng mvme dang vzø̀ mì nø tiqdø dvzaqshì bǿshà. Dvgá dvcì cèrì kèní noqshì gǿ gø mvnoqshì gǿ gø dì ráì nø bwé bv̀nlì taq nònggùn zi we vlu zv́ng we gø wedøni vlá mì. Kagǿ nvng gø vzì vrùng wàlv́m mvbung. Dvbù vzǿkùng kaq gø svng pv̀n vrv̀m kaq goì dø tiqdvchá kø̀mngǿm ráì we yv́ng lúnshìe. Yadø í we nø nøngmaq dvcì nø kadvcì nvng gø vrv́m vrá sháshàì we shvkserì íe. Wervt mv̀nggá bì kaq gø wá dvgø̀m mvlú nì we íe. Bwé mv̀nggá pungwà nø dvcì cèrì vrv́m vrá we nònggùn dvtv̄nlv́m dvpvt íe. Wedvng taq dvbù vzǿkùng bv̀nlì yalòng nø dvcì cèrì vdè a lì yv́ng kèní lú nì mvtú taq dvzaqshàì yv́ng kèní wá lú nì we íe. Bwé bv̀nlì dvgǿshì rvtø̀ rì taq ang gǿ ang mvdò tùng di nø vjú røtna we nònggùn zi we gø gvzà vlá mì. Bwé dvpvt nònggùn vlu zvngshì we mvrìng rì shvngø̀mré rì nvng zìlv̀ngré rì gø gvzà vlá mì. Bwé dvpvt gv̀msùng nònggùn zv́ng we vmcit zv́ng dvzaqshì we nìnà zv́ng dvzaqshì we bv̀nlì rí dvbvng we dvcì cèrì shvngø̀mré rì gvzà vlá mì. Bwé rvtø̀ taq gø vdèdè mvdò bv̀nlì taq shølshú mèpvng dvzøm dvbvngshì we gø gvzà yv́ng lúnshìe. Mvdò bv̀nlì màpvt nìgø vdè nøt tvlúí dvzømshì we gø gvzà vlá mì. Yarì nø tiqdvcì tiqnònggùn vrv́m vráì we shvkserì íe. Wervt tvnù mv̀nggá pungwà svng gø dvgø̀m lún bǿshà wa shǿn shvlá mì. Dvbù vzǿkùng dvpvt gv́lshì we tvnù mv̀nggá vrv̀m kaq dvgø̀m lú nìdø ni vrv̀m wervtø̀ wervtø̀ dvdushì we mvtú tvyø̄ rì shvngbe gø wá dvgø̀m lún bǿshà. Mvtø̄shí nøt mvshø̀mlv́m dø vjé we tiqlòng gø màvl. Rvwàng dvcì cèrìé, dvbù vzǿkùng nø shvngbe wá mvyǿì we kùng, shvngbe vbá mvyǿì we kùng èí yàìe. Shvngbeí mvrø tnì we wemè yalòng taq vtǿn dvzv́r we mvtúrì gø wedøni vhǿm vdūá mì. Yabv̀n nø pà bv̀nlì taq ínìgø pø̀ nònggùn rà we íe. Vzǿkùng bv̀nlì wá pv́ngshì bǿì mèpvng móng dvjà vlíng mv̄nshì yv́ng kèní pø̀lá bv̀nlì taq vchvngshì màshvla we vráì. Weyv́ng kèní bv̀nlì bv̀nzí dvgǿshì we taq rvtø̀í zíke rvtnø dvbù vzǿkùng wàlv́m rvtø̀ nø 2014 nǿng kèní 2015 nǿng vrá 2015 nǿng kèní 2016 nǿng svng shøt vdúá mì. Wedø tiqdvchá we bv̀nlì tø̀rtø̀r dvgǿshì we 2015 nǿng nvng 2016 nǿng vdòng nø shødǿ ngí nàpuqvtshà. Wedø í yv́ng kèní bv̀nlì mvzvl we gvzà vlá mì. Vrá nø we dvzøm dvzirì gø tvrà taq dønke vdùá mì. Mvkø̀m mvzøp we vdòng wá vdùá mì. Pø̀ga lv̀ngcha nvng vshø lv̀ngcha rvt wekùng taq mvgø̀ mvgøm we vl dø vdè dvcì cèrì taq gø dìlv́m ang dangdang dvzømshìlv́m ang dangdang taq rvzaq rvnvng gvzà vhǿm vdùá mì we v̄le. Inìgø dvkà màbungshaq mòngzø̀l dø wá vdv́ngá mì rvt Gvray Gvsvng kaq oqà wá mvtǿmshì. Dvbù vzǿ kùng bv̀nlì nø dvng vrv̀m taq dvcì shóngnøt kèní góng dvgishì we dvcì cèrì rvtnø wá vdv́ngá mì we íe. Wedø wáshì bv̀nlì taq dvzaqshì bǿì we bv̀nlì dvgv̀ng vrv̀m shølshúrì nvng dvbvngshìrì shvngbe dvcì tubúm pø̀lá komvdi shaqré shvngbe shvngø̀mré vrv̀m kèní shølshúrì shvngøtshúrì shvngbe Labi Wun Company angkàngrì nvng dvzøm cèrì shvngbe Snowland Hotel angkàngrì nvng dvzøm cèrì shvngbe Snowland Star Company angkàngrì nvng dvzøm cèrì shvngbe Tane Biduzit mvdò shølshúrì nvng cìlcèrì shvngbe shvngø̀mré vrv̀m kèní zìlv̀ngré mvdòrì shvngbe jvk nvng modo angkàngrì shvngbe nvng mvtú vrv̀m taq dèzømshì bǿshà we vrúm vtvp zvng vrv̀m kèní dvcì cèrì shvngbe svng dvbù vzǿ kùng bv̀nlì tvnúng mvdò kèní shǿn mvdv́ngshì dø oqà wàìe. Rvwàng dvcì cèrìé, dvcì tiqlòng màmv́nglv́m vhv́nglv́m nø vdè nø vdè dvcì ni washì rà we íe. Vdè nø vdè gàrshì rà we íe. Nøngmaq Rvwàng dvcì màmø̀llv́m màmv́nglv́m vhv́nglv́m dvzaqshìlv́m rvtø̀ nø akvt íe. Dvcìcè shvngbe muqhǿm bv̀nlì èí yàìe. Kagǿ taq gø, kamvdò taq gø, kadvng taq gø rà we mvgø̀ mvgøm we nø v́lsháò pv̀n íe. Inìgø shvla we kaq vpolv́m lap kèní yà ngì nø shø̀ nìnø nònggùn vzíkélv́m nø mvdø̀ng íe. Wervtnø vdè pv̀n kà, vdè pv̀n kàru, vdè pv̀n gónggwá, vdè pv̀n mvshǿl nvng vdè pv̀nò shvla we vtóng laq yà rì màmv́nglv́m dvpvt gǿ vrv̀m dvzaqshàì. Vdè pv̀n dvcì bø̀ng laq màshvmá ngì. Dvcì bv̀nlì taq tasv̀ng vtu vbùmkéì nø dvbvngkéì vhàngkéì. Dvcì shølshú shaqré rìí pungaq nò we bv̀nlì rì taq wá dvgøm dvzaqshàì. Dvcì shóngnø tní mvcheqshàì nø tasv̀ng vgārkéì. Tiqnøt vzø̀m we laqyà rì dvtanì. Tuq ra we rvtø̀ taq gø dèni dø dvbù mv̀rshà mí vhøm lúnlv́m dvpvt dvcìcè gǿ vrà mí vjú røt dvzaqshàì wàì nø Rvwàng kàru nvng tóng laqyà angké komvdi kèní dvcìcèrì shvngbe svng oqà wàì sórí pàmvrà wàì nø vrìngìe.